Qala Muhammadun Ibnu Malik amadu rabbillah khairu maliki musalliyan ala nabil mustafa wa alil mustakmilina syarafa wa asta'inu fi alfiyah wa qasidun nawi biha mawiyatu qaribul aqsabi lakin mujazi wa tabsutul badlabi wadin mujazi wa taqtadir ridham bi ghairi sufi baikatan alfiyah tabdimuti wa wa bisabkin haijun tabdila mustawjibun sanad iyal jamila wallahu yaqdi bihi batin wa firali walahum fi darajatil akhirah kalamuna labadun mufidun kastaqim wasmun wa filun tumahar bonil kalim wahidu kalimatu wa qalu am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am bil jari wa tanwini wa nidawa'al wa musnadin lil ismi tamyizun asab bitafa'al tawa'atat wa yaf'ali wa nuni aqbilani filon yang jari siwa umal harafu kahal wa fi'alan filun mudari'un yali lam kayasyam wa madiyal af'ali bitamyiz wasim binoni filal amri in amrun tuhim wal amru illam yakulin nuni maha bihi wasmun lahu sawahayaha wal ismu minu murabun wa mabani li syabahim minal hurufi mudani kasyabahil wadai bisma jitana wal ma'nawi bimana wa bihuna wa kaniyabatin anil billi